State Asigi Amata Ngairaba Manipur Technical University MTU gi Matangda nongmagi oiba Medical Sensitization Program ngasi Manipur Press Club ki Loktak Hall da Pangthokhre. All Manipur Working Journalist Union Amzo masong MTU anina punna silaga pangthokkiba Media Sensitization Program adu hodokpagi thoramda MTU ki Registrar Nomikapam Ramananda, Editors Guild Manipur ki President Khogendra Kundram amadi Amzo ki President Asem Bhaktana Presidium members oina sarukyaki. University asigi tongan ba Department Nipan ki heads yauna pangthokkiba thoramatuda MTU ki Registrar N Ramananda Hai University asigi kumjai Inglisingani taratarukta linkhatkibani Hauzik University asina BTech ki tongan ba program mga yauna Humanities and Social Science Samadi Management chingba program sing tambagi khudongchaba piri doina PG ki tongan ba program sing su University asida hangdukle Masigai na yoga amade spiritual ki program sing so MTU da Pangthokhre. MTU ki faculty sing ase makoi ki hiramda ningthina khang Ngairaba lebak asigi mamin leraba institute da mahitamna pangaktani. University asigi laboratory da thamliba khulai sing matam gachunaba kaya amathamli MTU ki management ki sarugam oina Manipur lenga ki tongan ba project kaya amasu paiba lekhre. Aikoi ki pandamde Manipur ki wangmada sel changna technical ki line da mahitamba chatliba ase kharada oirabasu lakshin bahasne maramdi state ase economy da sothaba maramna technical ki line tamba khaktada achauba setfam kaya ama Manipur ki wangmada chatlibane asigumba achauba setfam sing Manipur ki wangmada chatkibadiki kharada oirabasu thenghona ba MTU lady haibase miyamda khangangani haina Ramananda makatana phungdokki नत्रगा 12 की एग्जाम्स दा सात्र सही दलसिंग कुंत्रा को पास तो बसे मसी मनुंग दा इला खमदा एटलीस्ट सात्र सिंग अनि दी इंजीनियरिंग दा ममगे खल्ले सिगी चपचाबा फिगर लाइक सु आइन सुन रिसर्च ऑब्जर्व दा आई सात्र सिंग अनि दी सोइतना सही कुनि दी इंजीनियरिंग दा चपल पनि खल्ले अनि सिंग अनि हाइ से सु फोटो को येंबिउ ने सेमेस्टर मा दा सही दा हाइ सही दा ला अनि मखाइ अमु मरिज दी मिनिमम दा तुम तिंग नम say 3 lakh dum higher as 3 lakhs into 2000 sigi amount je crore ya tar hi sigu Manipur gumba ki asok yam lai raba per capita income da quite ki sothar bus state sigi marakta amasu oiba asigu bus state asidagi ahoina pesa pai ba saraga papan nam engineering da thari Manipur ki papan da crore de ba bitui hostel ki voice no but flight ticket ka voice no akoi Manipur da lai ho da ba sa tin ta che natra fees voice no aduna sukyam lai ra sothar ba financially am sothar ba state asidagi engineering tam na ko da Manipur ki papan da private engineering college ma am chali se asi ka main ta holoi da ke hai asigi pandam amada koina Manipur Technical University lai hai se hai mai am khala ba